Pozdrav svima, ja sam Siniša i danas ću vam pokazati kako promijeniti u ovom daljinaskom od auta u ključu bateriju, što je sasvim lako i 2 minute posla. Pa evo, krenimo redom. Baterija, kao što vidite, model CR1620, a to je nekakav standard, u većini vozila ide ta baterija. Nije nešto skupa, dođe nekih 10-15 kuna, nije više, sve ovisi od proizvođača do proizvođača, ali manje bitno, ne mora biti neka marka, drži jako dugo, po par godina. Za početak moramo rastaviti ovo kućište, uzmete ili kovanicu ili nešto i ubacite u ovaj utor i zavrnete, ili ako nemate kovanicu kod sebe, evo, ja imam ključeve, sad ćemo vi to jednostavno ovako u ovaj utor i evo, to je to. Ključeve maknemo, više nam ne trebaju. Evo, vidite, ovdje je baterija. Izvadit ćemo je van ili noktima, ili uzmete, što imam ovdje pri ruci ključeve, iščupali smo bateriju. Ova je stara nekoliko godina, još je dobra bila, ali već slabije lovi, na malo većim udaljenostima jednostavno nije htjelo otključati ili zaključati automobil. Otpakirat ćemo novu. Ovo je nova CR1620 isto. Da ne bi krivo ukrenuli bateriju kod montaže, evo vidite ovdje kako treba se montirati, znači plus dolje, širi dio dolje, ne možete promašiti, ovdje je plus, znači širi dio dolje, ovaj uži gore, stavite unutra, pritisnete, vraćate ovaj drugi dio, sve je to na klik, pritisnete do kraja, evo, i kad čujete klik, to je to. Kratko i jednostavno i nema potrebe za nekakvim majstorima, možete sve sami doma, minuta posla i to je to. Promijenili smo bateriju u ključu. Evo, ekipa, hvala vam što ste ovaj video odgledali do kraja. Molim vas, ne zaboravite se pretplatiti, bit će još ovakvih videa. Ostavite komentar ako imate kakvih prijedloga, pitanja, savjeta. Evo, ispod. Zatim kliknite like, podijelite ovaj video sa prijateljima, ja vjerujem da će nekom dobro doći, da će biti sretan i vidimo se uskoro. Do idući put, pozdrav, bok!